tuvugana igisirikare cy'u Burundi gikomeje kohereza imisaada myinshi mu misozi yose itandukanye yo muri Fdnb birasa naho byongeye guhindura. Igisirikare cy'u Burundi gikomeje kongera imbaraga mu mirwano ikomeye iri kubera mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Mu misozi itandukanye ikikije Uvira imirwano irakomeye, ni mu gihe kandi bitangazwa ndetse binemezwa ko Tanzania yongereye imbaraga. Undercovers muri Fardc bati nibyo kuri ubu nakubwira ko akazi kagiye kutworohera. Tanzania yamaze kohereja ba mudawusha ndetse na unité spéciale, urugamba rugiye kurwanwa mu isura nshya. Ni mu gihe kandi mu rwego rwo gushaka igisubizo kirambye, Angola ikomeje gukora ibishoboka byose ikibazo kirangire. Bihagaze gute? Ni Tete Antonio, minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Angola akaba n'intumwa ya João Lourenço, perezida wa Angola akaba na perezida w'umuryango wa Afrika yunze ubumwe, muri iki gihe yakiriwe kuwa kane ku igenekerezo rya 15/2025 i Kinshasa. Yakirwa na perezida Tshisekedi, perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, muri Palais de la Nation. Kuko bizatangajwe na presidence ya Angola yatangaje amakuru y'inama iri mu bikorwa bya politike na diplomasi bikorwa mu rwego rwo kwimakaza amahoro n'umutekano mu ruseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Presidence ya Angola yagize iti muri iyo nama minisitiri yagejeje ubutumwa mu magambo Perezida João Lourenço yageneye umukuru w'igihugu cya Kongo. Mbere y'iyi nama João Lourenço yakiriye abahagarariye inama y'abepiskopi mu gihugu cya Kongo n'itorero rya Gikristo muri Kongo Senko ndetse na ECC i Rwanda muri Angola. Aba banyamadini bamaze igihe basaba ubutegetsi gutegura ibiganiro hagati y'abene igihugu bose barimo n'abahagarariye AFC, ariko ntibabikozwa. Urugendo rw'aba banyamadini rwakurikiye urwakozwe na Tshisekedi inshuro ebyiri mu cyumweru kimwe i Rwanda, aho asa nkaho yongeye kugirira ikizere nyuma yo kutanyurwa n'izindi nzira za diplomasi yaba Doha ndetse na Washington. Hagati aho rero nubwo bimeze gutya suko bihagaze, leta ya Kongo ikomeje kwitambika inyungu zose z'u Rwanda nkuko bigaragara. Bimeze gute? Ni ibiki bizabaye? Ni ibiki Kongo ikomeje kugenda ishaka nkuko bigaragara kandi bivugwa? RDC iri mu mugambi wo kwitambika mushiki wabo Louise kugira ngo atabasha kuba yatorerwa kuyobora OEF cyase Organisation Internationale Francophone. Kuko rero bigaragara leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biravuga ko yatangiye gutegura uko yakwirambika yakitambika umunyarwandakazi Louise mushiki wabo kugira ngo atazatorerwa kuyobora umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Ambasaderi Nduhungirehe aheruka gutangaza ko u Rwanda rwamaze gutanga mushiki wabo kugira ngo azongere kwiyamamariza kuyobora OEF muri manda ye ya gatatu. Mushiki wabo wahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda ayobora uriya muryango ugizwe n'ibihugu na za guverinoma 88 zo hirya no hino ku isi kuva muri 2019. Kuri ubu amakuru aravuga ko RDC nyuma yo kumenya ko mushiki wabo azongera kwitoza yatangiye gutegura uko yakwitambika kugira ngo ntazatorwe. Ikinyamakuru cyinjira inkuru ziremereza Politique Africa Intelligence kiravuga ko diplomasi ya Kinshasa iri gutekereza kuba yatanga umukandida usimbura mushiki wabo ku bunyamabanga mukuru bwa Francophonie nkuko babigaragaza. Iki gitangazamakuru kiravuga ko guverinoma RDC izagirana kuri iyi ngingo ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa mbere mu nama y'aminisitiri izayoborwa na Perezida Tshisekedi. Ni inama ngo yakabaye kuri uyu wa gatanu, ariko iza kwimurwa kubera ko Kongo yari iri ku munsi w'ikiruhuko. Biteganyijwe ko ingingo y'uko Kinshasa yatanga umukandida wo guhatana na mushiki wabo izazamurwa na minisitiri wungirije wa Kongo ushinzwe Francophone n'abanyekongo baba mu mahanga witwa Crispin Mbandu. Makuru aravuga ko RDC ifata kuba yakwitambika mushiki wabo nk'amahirwe yo guhangana n'u Rwanda ku ruhando rwa diplomasi. Ni Louise mushiki wabo abayobozi ba Kongo Kinshasa bamaze igihe bashinja gukoresha umwanya afite mu guteza imbere inyungu z'u Rwanda cyane cyane kuzerekeye ikibazo cya AFC, ihuriro rirwanya leta ya Kinshasa.
amakuru aravuga ko nubwo nta cyemezo kirafatwa ku mugaragaro Perezida Tshisekedi asa n'ushyigikiye igitekerezo cyo gushyira imbere umukandida w'umunyekongo. Mu mwaka wa 2025 ubwo Perezida wa Congo yari i Paris mu Bufaransa, aho yari yitabiriye inama yo gushyigikira amahoro n'iterambere mu karere k'ibiyaga bigari, yavuze ko igihugu cye cyifuza kuba cyayobora OIF kuri ubu abo banyekongo kuri ubu mu Kongo Kinshasa ishobora kwamamaza barangajwe imbere na Isidore Kawanjangembo, uzwi cyane nk'umuntu usobanukiwe neza imikorere ya OIF, dore ko yagiye agira uruhare rukomeye mu butumwa bwinshi bwo gukurikirana amatora. Ngembo kandi azwi cyane kubera gutegura imikino ya 9 ya Francophone yabereye Kinshasa muri 2023. Yahamagajwe byihuse mu kwakira 2021 kugira ngo ayobore komisiyo y'igihugu ishinzwe imikino ya Francophone nyuma y'imiyoborere ya Dédiée Chiyoyo wamubanjirije yafatwaga nk'iyari yuzuyemo akavuyo. Kuri ubu biteganyijwe ko gutanga kandidatire ku bakandida bifuza kuyobora OIF ibizarangira mu kwezi kwa 4 k'uyu mwaka, mu gihe amatora n'ubuyobozi bw'uyu muryango azaba mu nama ya 20 yayizabera Phnom Penh muri Cambodia, nk'uko bigaragara mu ntegura mushinga cyase nk'uko biteganyijwe muri programu ya OIF. Reka noneho twinjire ku mirongo imbere y'urugamba turebe uko igisirikare gihagaze, turebe ibiri kugenda biba, tubaze Karemba Aimable tubwire ibiri kugenda biba. Karemba Aimable wiriwe neza? Karemba Aimable wiriwe neza? Karemba Aimable turumva impuzanzira itameze neza. Karemba wiriwe neza? Mwiriwe neza, muraho neza. Yego, Karemba Aimable tujyane ku mirongo imbere y'urugamba, utubwire bihagaze gute kugeza ubu, n'ibiki bikomeje kugenda bigaragara amagingo aya? Ubu ngubu rero igikomeje kugenda kigaragara, yego, nuko igisirikare cy'u Burundi Fdnb, yego, gikomeje kugenda cyohereza imisada mu bice byinshi bitandukanye, cyane cyane mu misozi yo muri cyane cyane mu misozi ya hano muri Fizi. yego, niho igisirikare cy'u Burundi gikomeje kugenda cyohereza imisada myinshi. Nk'ubu hari amakuru mfite yuko guhera mu masaha mu gitondo igisirikare cy'u Burundi Fdnb, yego, gifatanyije na Fardc kandi n'abasirikare ba Tanzania, yego, ibice byinshi byo muri Fizi byagiye byoherezwamo abasirikare benshi cyane mu misozi yegereye ahitwa za Kahamba, yego, cyane nko mu misozi ya za Rulimba hafi y'umuhanda Rutenasudari gatanu, yego, werekeza ahitwa za Rubimba. yego, aha hose igisirikare cy'u Burundi Fdnb ndetse kandi n'igisirikare cya Fardc bakomeje kohereza imisada. Ibi biri gukorwa muri bwa rwego rwo kugira ngo ibice byegereye Fizi ariko nanone bihana intera na Karimi, bihana intera n'ibice byegereye Mwenga mu metero bikeya. yego, igisirikare cy'u Burundi Fdnb ndetse kandi na Fardc bakomeze babihagararemo cyangwa se bakomeze babicungire umutekano ku rwego rudasanzwe. Bijyana nuko kandi Fardc Fdnb bari gutegura ibitendo n'ibitero karundura ku ruhande rw'umutwe wa 23 mu bice uherereyemo byahariya muri Mwenga. yego, bikanavuga yuko hari amakuru igisirikare cy'umutwe wa 23 cyamenye yuko hari ibice bagiye kuhagabo ibitero byo muri Mwenga, cyane cyane nk'iriya misozi yegereza Kasoki, kuko iriya misozi ngira ngo uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi Fdnb bo bari komanga mu gahanga bavuga bati ni gute uyu mutwe wakwambura biriya bice. yego, urabona yuko ishusho fatizo y'urugamba hano ku butaka bwa Kongo yahinduye isura. urabona yuko ku ruhande rw'umutwe wa 23 no ku ruhande rw'igisirikare cya Fardc icyo bari gukora nta kindi ni uburyo bwo guhangana kandi no guhatana mu buryo bwimbitse kandi bweruye, ariko cyane ku ruhande rw'igisirikare cya Fardc ntabwo twamenya uburyo bari gukoresha buri buryo bashaka kwigarura ibice biri strategique cyane kuri tactics zikomeje kugenda zikoreshwa. yego, kuko nk'ubu biravuga yuko iriya misozi yegereye ahitwa za Kasoki, imisozi ya Zabiriza, ahitwa Bikenze no mu misozi yegereye Rusenge, aha hose uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi Fdnb ndetse kandi na Fardc mu makuru mfite mpamo nuko ngo bakomeje kugenda bahohereza imisada y'abasirikare cyane nka za Wazalendo zo
zimaze iminsi zinagaragara muri misozi yegira ahitwa za Miruba. Ikimenyetso rero kimbitse kandi cyeruye kigaragaza yuko n'ubundi imirwano igikomeje kandi gikataje mu bice byinshi bitandukanye. Yego. Kugeza ubu Tanzania iravugwa cyane muri izi nkuru. Ni nk'igiki bwana Karemba Aimable yaba yamaze guhindura ku mirongo imbere y'urugamba? Tanzania yo icyo navuga nta kindi, urabona ko ikiri gufasha uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi Fdnb kiri gufasha Fardc ni zi advance iri kubona ziri kugenda ziyongera mu misozi myinshi itandukanye ya za Mwembwa, ni zi advance cyane deployment ziri gukorwa mu misozi yose ihana intera n'ibice byo muri Sud Kivu cyane, deployment ziri gukorwa mu misozi iri strategique. Nicyo ikiganze cyane ko Tanzania yo iri kugaragariza Fardc yuko uburyo bwo kurwana hano mu misozi yo muri Sud Kivu cyane atari ukadivansa n'ibyerekezanye n'umusirikare bagakura za Baraka wenda hari za Mukanga bakamuna misozi za Ngara za Kamombo n'abandi rw'igisirikare cyama 23 mu buryo bufite speed cyane. Yego. Urabona yuko Tanzania yo umwihariko wayo ntabwo iri gukoresha umuvuduko cyane ku rugamba, ahubwo yo ikiri kugenda ikoresha iravuga iti mu gihe twebwe twadeployinze abasirikare mu misozi ya Mukanga tukabazana Marembo cyangwa Kimanga, biroroshye cyane yuko imisozi yose y'Iminembwe twaba turi kuyikontorora, imisozi y'ingenzi yasize twaba turi kuyikontorora, twaba turi kureba mu misozi yegereye ku kiyaga cya Tanganyika, twaba turi kureba mu misozi intera na za Uvira. Urabona yuko umwihariko ifite Tanzania yo iganza cyane mu bice biri strategique, banabwira abasirikare bafadesa babwira bati twebwe icyo dufite cyo kubaha ni motivation, kubabwira yuko urugamba mugomba kurutsinda kandi mu gihe gitoya. Yego. Hari icyo bahinduye wenda mu bijyanye na strategie militaire kuri kugenda yabera ku mirongo y'imbere y'urugamba nk'umuntu ukurikirana cyane bya gisirikare, hari ibyo ubona? Navuga yuko nkurikije biri kugaragara ku ruhande rw'igisirikare cya Tanzania, ikiri kugaragara cy'ingenzi nuko n'ubundi uburyo bwa strategie nabwo aho ibice by'ingenzi bikomeje kugenda bashyizemo abasirikare mu bice deployinzemo abasirikare tuba turi gukontorora imisozi itatu itandukanye, kuko niyo bakubwira bati imisozi za Mwanamuke turayideployingamo abasirikare, turazana abasirikare Karemberembe, uhagaze Mwanamuke wawitegeye imisozi y'Iminembwe za Kamombo, wawitegeye za Karenga, wawitegeye Baraka, wawitegeye ikiyaga cya Tanganyika mu misozi ya za Kibanga. Urumva ko ari umwihariko ufatizo uruhande rw'igisirikare cya Tanzania bazanye ku rugamba. Yego. Kugeza ubu kubirebana na deployment bizagaragaye ko muri territoire ya Rubero hari amakamyo menshi ya gisirikare ya 23 yajyanye y'abasirikare. Ese ntacyo byateje aho muri Sud Kivu? Mufango ikiri kugaragara impamvu deployment ubona ziri gukorwa mu misozi y'Rubero. Yego. Biya bari ku ruhande rw'umutwe wa 23 impamvu zikumva bati bazanye abasirikare za Masereke, bazanye abasirikare mu misozi ya za Uhevi cyangwa Murambo, kajya kumva Fardc bati yazanye abasirikare za Katwa cyangwa za Katero hafi yari amashyamba ya parike ya Virunga. Nupango by'abari ku ruhande rw'amakwatatu iri kwikanga yuko Fardc yakwinjira mu misozi barimo cyane cyane n'ubundi hafi y'ibirindo bari muri Arimbo, bakikanga yuko Fardc ishobora kuba yabambura ibitero bafite kuri Kivu y'Amajyaruguru byo muri Rubero. Fardc nayo ikavuga iti mama kuri atatu mu gihe twaba dukomeje kuyireka igakomeza kugenda yegera muri misozi za Masereke, birashoboka cyane yuko ishobora no kutunyura muri humye ikinjira no mu mashyamba yegere hafi n'Ibutembo, ikaba yakwinjira Butembo. Urabona yuko ariyo mpamvu ku ruhande rwa Fardc, ku ruhande rw'amaboko atatu, ibice byose byo muri Rubero bihana intera na Butembo cyangwa se na Rubero muri mu deployment. Yego. Kugeza ubu mu bindi bice bitandukanye muri Nord Kivu, Karemba Aimable ho comment la situation? Uko bihagaze situation byo navuga ko ari hatari sana, kuko nko mu misozi yo muri Waikare cyane, nko mu misozi
ya Nyenzira numvishe yuko habaye kubadirisha abasirikare bari bahari ku ruhande rw'igisirikare cya Fardc wazarendo nyinshi zihari ziganjemo na za FDLR bahakuwe berekezwa ahitwa mu misozi yegera ahitwa za Mutakato basimbuzwa abasirikare b'abahigo special forces ndetse banazanamo n'abasirikare bake b'abarundi mu misozi myinshi itandukanye cyane nko muri misozi yegereza Kiboa hafi ya za Kalonge ku mihanda iva za Kishanga werekeza za Warikare. Urabona yuko FDC naho yahadeployinze abasirikare kandi bateguza n'urugamba rudasanzwe rwo kwigarurira ibice byinshi bitandukanye birimo Tetwari ya Masisi ndetse na Warikare uyu mutwe w'amakuru atatu herereyemo. Kugeza ubu hamaze iminsi hagenda hagaragara umubare munini w'abiripotinga. Ese kugeza ubu byaba bigikomeje byarahagaze bimeze gute? Ndavuga bava ku ruhande rumwe, hari abava muri M23 bakajya muri Fardc nabyo bibaho, hari benshi bava muri Fardc bakajya muri M23. Byo bihagaze gute? Ese ni bihe bice kuri ubu bikomeje kugenda bigaragaraho izi case? Rufango ikihari cyo ntago makuru mamo ku mibare wenda babinjiye cyangwa se biripotinze kuranirwa amakuru atatu sindayamenya no kuranirwa Fardc sindayamenya, gusa ndi kubikurikirana neza, gusa byanga bikunda bitewe n'uko n'urugamba rukomeje gukomera mu bice byinshi bitandukanye abiripotinga bani babo. Impamvu nini iri kubitera ni nkiyihe? Impamvu nuko cyane urumva niba habayeho uburyo bwo gutegura urugamba mu bice bitandukanye wenda n'abasirikare b'amakuru bakagotswa n'abasirikare ba Fardc bakisanga nta kindi gisigaye uretse kuzamura igitambaro cy'umweru. Yego, urabona ko kiri kubitera no kuruhande rwa Fardc rero ugasanga impamvu kenshi bitera niyo ngiyo ituma bamwe mu basirikare b'Abazarendo cyangwa bana Fardc bamwe mu bavuga yuko biripotinga niyo shusho fatizo y'urugamba, kandi ngira ngo urabizi yuko mu rugamba kenshi ibyo ngibyo ntabwo byabura. Ushobora kuba wateguye hagati mu basirikare hakabamo ubugambanyi, ugasanga ibice mwateguyemo gutega mbushi nimwe mwatezwa mbushi cyangwa mwateguye kugabamo ibitero nimwe mugabweho ibitero. Urabona yuko ariko bihagaze mu bice byinshi bitandukanye cyane nko ku ruhande rw'amateko zishobora kuba zafatiwe ku rugamba cyangwa zishobora kuba zafatwa hano mu bice byinshi bitandukanye, kuko hano mu bice bya hano kenshi kuba byiganjemo amashyamba n'imisozi biba byoroshye yuko umwanzi yagutega agasho akaba rwose wakwisanga umurimo hagati. Yego. Naho ku bijyanye n'abacanshuro byo bihagaze gute? Update kuri iyo ngingo n'igihe kugeza ubu Karemba Aimable. Abacanshuro bo cyane bo kenshi mu misozi itandukanye nko muri Sud Kivu ndi kumva ko bari kuza abasirikare bari kuzanwa za Karemi barimo benshi, abari kuzanwa mu misozi itandukanye ya za Fizi ko cyane ntabwo turabona cyane nk'advance, ariko biravuga ko aba bo icyo bari gukora ari uburyo bwo kwiga imisozi mu buryo bweruye kandi bwimbitse, noneho bakagaba ibitero kuri uyu mutwe mu buryo navuga yuko bw'ikoranabuhanga cyane ku ruhande rw'abacanshuro, kuko bavuga bati twebwe uyu mutwe tuzawurwanya dukoresheje ikoranabuhanga, kuko bamaze kubona yuko mu buryo bwa advance habamo gutinda kuba bakwambura umutwe ibice uherereyemo. Ni nayo mpamvu bivuga yuko ibi bitero byose bigenda bigabwa by'indege za drone Sukhoi 25 akenshi usanga havugwa amakuru yuko bifitwemo uruhare n'abasirikare ba Blackwater bo muri Amerika y'Amajyepfo. Ubu rero ku kijyanye n'abacanshuro kandi no muri Ritare ejo numvishe ko hari imisaada abasirikare barenga nibuza 101 b'abacanshuro, tutaramenya niba ari aba Blackwater cyangwa ari ababirigi bazanywe. Gusa mu makuru hari mu misozi yose itandukanye Fardc iri kwezamo abasirikare urasanga yuko nabo bagiye barimo. Na iryo koranabuhanga se ryo M23 yo iri kubigenza gute kwibona ko mirwano yamaze kwinjiramo ikoranabuhanga mu buryo butandukanye nuko mbere byari bimeze? Mu 23 yo navuga yuko nayo iri gukora buri kintu cyose gishoboka kugira ngo yirwaneho, ariko cyane urumva yuri guhangana n'igihugu na leta ifite ubushobozi amafaranga gushora mu kugura izo ntwaro cyangwa no kugura abagomba kuzikoresha mu buryo bwimbitse kandi bweruye, kuko nk'ubu biravuga yuko inka systeme bakoreshaga kugira ngo barinde ibice bitandukanye cyane birimo n'umujyi wa Uvira nyuma yo kumenya amakuru yuko zinjiriwe, biravuga yuko bahise babihagarika. Akavuga amakuru yuko
no mu misozi yo muri minembwe imwe n'imwe barimo bagerageje kuhashyira face to air meter system, ibi bikaza kwinjirirwa n'uruhande rw'isirikare cya Fardc. Birumvikana yuko rero hagati muri urugamba harimo ubwenge butandukanye, ndetse kandi uburyo bwose amafata turi gukoresha urasanga ko Fardc yo iri kugenda ibyiga kandi ikoresheje n'abahanga mu buryo bwo guhangana n'umutwe, nubwo twavuga yuko nawe ukomeje kugerageza uburyo bwose bushoboka bwo guhangana na Fardc ikoresheje ubushobozi bwayo, ariko ishusho fatizo y'urugamba aka kayado turi kuvugana navuga yuko ko yatatu ibiri kwibaho akenshi nayo iri kwibaza batise n'ubugambanyi turi kugambanirwa n'abasirikare bacu, cyangwa se n'imbaraga Fardc yongeye kunguka zitandukanye z'ibihugu bikomeje kugenda bikoraboratinga mu buryo bwo guhangana natwe. Yego Karemba Mabreka, tugushimire cyane, dusoreze ngaha. Urakoze cyane. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure imwe Rudende bashyikiriza amakuru atosoje barabana n'umutekano, politique, ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi. Dusoreje ngaha, mukomeze mubane natwe. Hasta la vista.